Halo guys, jumpa lagi tentunya masih di channel hobiku ya guys. Oke, di video kali ini saya mau share praktek pengalaman saya ya guys mengenai penanganan ayam yang ngorok guys. Jadi di video ini saya memang praktek sekalian ya guys, jadi bukan hanya cuma teori ya guys, tapi langsung saya praktekkan dan videokan, dan dari awal sampai sembuh ya guys. Yuk kita simak videonya guys. Oke, di video kali ini saya mau praktek pengobatan ya guys. Ini ayam saya tahu-tahu ngorok guys, dan bulunya juga agak rontok tuh. Tuh, jelas ngorok ya. Ngorok dan juga kayak batuk gitu guys. Oke guys, langsung kita obati saja guys. Aku mau obati pakai ini ya guys. Sehari kasih 2 ya guys, pagi dan sore guys, karena ini udah sore ketahuannya. Berarti saya kasih besok lagi ya. Udah masuk ya obatnya, kita lepas lagi. Oke, setelah tadi kita kasih 1 kapsul ya, ini kasih minuman ya guys. Minumannya nanti dicampur obat sama untuk pakannya kita kasih pakan kering ya. Kenapa pakan kering? Karena apa? Biar kalau makan itu pasti banyak minum kalau pakannya kering. Jadi obatnya akan minum terus. Bisa dibuka. Untuk minuman diganti setiap hari ya. Kasih rutin sampai sembuh intinya guys. Besok kita obat lagi. Cek di hari yang kedua ya guys. Coba masih ngorok apa enggak. Masih ngorok ternyata. Belum diganti ya guys.
Oke guys, saya pantau ini di hari yang ketiga ya. Kayaknya sudah nggak ngorok ini. Sudah kelihatan lebih fresh. Tuh, sudah mau berkokok juga. Udah banyak gerak. Oke guys, 2 hari saja sembuh ya. Tuh, sudah mau berkokok juga tuh. Sudah nggak ngorok. Sama sekali sudah nggak dengar bunyi ngorok ya. Berarti memang sembuh. Oke guys, itu tadi videonya ya guys. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya guys.